ELK missioonikeskuse üheks tegevusvaltkonnaks on noortetöö arendamine ja noortejuhtide koolitamine. Koostöös Norra missiooniseltsi ja Inglismaa kirikuga on võimalus kahel Eesti noortetöö tegijal veeta peaaegu aasta Inglismaal praktikandina. Kirikutöös mõlemas riigis ma tunnen ikkagi, et see esikohal on ikkagi evangeelium, et Jeesus, aga need meetodid on väga erinevad. Missioonipraktika annab meie noortejuhtidele võimaluse mitte ainult näha, vaid ka kogeda Jumalariigi töö tegemist hoopis teistsugustes tingimustes. Kõige suurem väljakutse siin praktikal olles on olnud see, et sa pead hülgama kõik selle, mida sa tead, et olla väga avatud sellele, mis siin on. Tegevusi on palju. Näiteks teisipäeviti jagatakse noortele kuumaga kaot pargis ja seeläbi viiakse Jumala armastust nendeni, kes ise kirikusse ei tule. Alati, kui mult küsitakse seda, et miks ma siin olen, siis ma ütlen, et ma ei ole siin vabatahtlikult. Sest mina usun, et kui sa saad kristlaseks, siis sind ka kutsutakse. Ja mina tunnen, et mina olen siia kutsutud. Selle kutsumuse sain ma eelmises veebruaril, kui ma tundsin, et Jumal ütles, et Hanna, mina saadan sind. Ja nüüd ma siin olen ja selles ei ole mitte mingit kahtlust. Kohaliku koordinaatori sõnul avaldab just noorte praktikantide kohalolek kogudustes väga positiivset mõju ning ta loodab, et see projekt ka tulevikus võiks jätkuda. So I think our expectation is that it will keep growing, both that more and more young people come to know Jesus and become part of it, and we hope that even here locally we can recruit interns, but still have lots of interns coming over because the different influences that they bring is really helpful for the local church here, which is a very sort of white middle class church, and so they need those outside influences to sort of learn from, which is really helpful. Kõik, kes soovivad teada rohkem Hanna ja Linda tegemistest, jälgige Facebookis lehte Missioonipraktika YouCrew.